Sayur anika. Kamu kyaki denene isegilem. Ro khadir bolum kyonyorlum. Aishu ni kangshi, ibe mesu bolum, kanang shi ati, ati mesu bona, kanang bona, ati ashi cham, yu tabula, ar mulung yamshi, namu joni bi musum, mulung ro. Jila to by blood, tai to Yimchunger ase, Chusor village laga ase. Hoile bi tai brought up tu yate, Chukti pra brought up hoise. Kotha tai pra mat kotha koi. Na hona tai aro in touch bishi tai ke to, dangor touch, dangor tai ke attachment thaka to Ao community logot ase. Bishi dangor attachment. Nijor laga ama baba nishina ase. Etu bi yate mix, etu gathering ase. Etu karne aji sob ke request kuri ase, speech dia khan, aro kun ki ki kotha kobole ase, etu khan etu sob common good karne, etu sob pra etu Nagamese use kuri dile bhal hobo de, koina request kuri ase. Etia moikhan etu Ashe Cham Thabo, funeral speech hobo. First to Betsere, Betsere khan hobo, etu family members. Kiman jon yate aise. Aru jaga alag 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 para kun kun aise. Moi khan olop se ghumti para khushi pa aru apuna khan logot etu nisina morom thaka apuna khan ke etu kotha janai dia ase. Aru duita para kobole mon ase, hoile bi Nagamese para general para ase, etu para general para koa time te olop ulta pulta bi kobo pare, hoile bi etia tai khan bi mili kena koa nisina ekdam mon tu shanti thaka aru sob logot mel milap kurina thaka maiki ekta ase. Society ki laga society hoile bi, CY hoile bi, hoile tai khan Lunga laga hoile bi, bhal ekta community ekta, bhal ekta lose kura ase. Aru koa nisina family te bi thaka time te moi khan enquiry bi kurise, aru moi khan bi ja aha time te bi dikhise, ma baba logot bi bishi morom kurina, ai, ki laga problem ase, etu ase, sob sharing kurina, bacha bishi para parents logot connection thaka bi ase. Hoile bi tai toh family tu parents logot hoile bi, relative logot hoile bi, sob logot connection thaka ekta ase. To enaka bi khushi thaka khobor ase. To etu accident tu hoi kena 5 minute nohoa time te moi khan bi Kohima para aise. Etu para suku para dikha laga ene ekta duita kotha. Accident hoina koa nisina olop minute thaka time te aise. To moi khan dikha time te tu Tata bi etu rasta ase, etu laga niche te ekta mati ghor banabole mati dhuli na ase. Etu laga next te tu ground ekta dangor ekta ase. Between that, gari olop ena slope ase. To gari petrol logot dia bi nohoi, hoile bi suku para dikhai koi ase. To tai khan aha to, Tata to, Honda para brake ki ki ena koi ase, hoile bi nijane, aru mara tu bi dikha nai. Hoile bi jaga spot te dikha hisab para to ahi kena marise. Mara tu mari kena gari tu brake tu dhuri jaise. To kun jane? Eni tai khan tu girai di kena bi manu bi bachi kena thaka bi. Hoile bi mara, mari kena bi thakai, thakai, thakai kena lui ja tu gari tu ro, ro, ro kurina ja nishina sai ase. Aru ro kurina jai kena three part, three part nishina ro kurina last te aru etu jai kena ekta ground aru etu laga te tai khan tu jump kurina ena ro kurina jai kena ulta. To etu laga opor te Tata tu jai kena, to Tata tu bi khali nohoi, balu tu bhora ase. To etu suku para dikha laga video ase. Koa nishina etu petrol logot hoise koile tu kunba tu bia bi pabo, hoile bi suku para dikhai etu hi ase. To ekdam afsos ase. Ek bar te gari te kiman jon thakise, marai dia tu koa nishina etu tai nai ta etu area khan sob ahise, tai khan bi ekdam kunba tu kandi kandi kena etu suku te ahi kena. Kokma para, pastor para loi kena, aru office, aru pastor para loi kena, tai khan committee khan bi ahi ase. Aru etu area te aru khan ripe opening. Aro etu bhindi laga farming pra loi kena Jorhat. Aro bai bhai khan yate jiman jon aise, aro ghor manu khan apna logote bishi khushi ekta pai jai janai di ase. Etia koa nishina ek bhabana nathaka ekta te etia kuri Miss Yimkhiung Chila. Achila tu eneka hoise. Yimkhiung laga tribe pra eneka jai ase. Hoile bi tai laga last rite te log pabo, attend kuribo koi kena yate Ao hoibi, Sangtam hoibi, Chang hoibi, ki laga hoile bi ahise, apna bi ami Yimkhiung laga side pra bishi khushi de koi janai di ase. Spot tak te moikhan tu ola nai, hoile bi spot tak te kiman jon olaise, yate Mokokchung pra, aro adha rasta te Alijan te thaka khan kiman jon ase, aro aji last, aji la laga kiman jon ase, apna sob ke etu bi khushi pai dia laga janai di ase. Ek din tu moikhan sob manu etu prithibi tu chari kena jabole ase. Age piche hobo. To ami khan age piche bhal ase. Etia hona hisab te aji la tu bishi bhal, bishi kotha mana manu eneka ase. Same etu nishina yate thaka manu khan family member hi nohoi kena ami khan yate kiman jon ase. Nijor jat logote bi bhal para mili thakibi. Nijor colony te bi ghor osor manu khan ke hoile bi, nohoile bi, Yimten khan logote hoile bi eneka sob mili kena thakise koile aro etu para bi bishi bhal hobo na ki koina etu moi ekta khata para koi di ase. Etia moi etu buni aji la logote khata ekta para moikhan la language para. Hey, aji la. Ayak lia. Etu moi shong de. Nülamung atsünü yimdo longa. Desho. Nülamung jingnü arang larübo. Hajing betsü kyonyobo. Nümyam rübo. So hajing hakyang rübo. Bıdık la. Nünü mujo wale shola dekya chinde. Desho. Isa hajing larübo nishe, nigi limbyang hide, limde la la shi ajor ko ko ngune, ko halang isa akyang lawa. Desho, nene lo jo azo ki, aba bu ursa, nimyam rübo, yonyo rübo, hati gede la, ala la azine lang la de diki, akyam salam mute. Thank you. Ayo dada, tai 14/9/1998 te jonom korise aro 20/9/2023 te morise. Tai moi laga member, Baptist member ekta bhal ase. Tai Baptist kura toh 25 August 2019 te L.C. Lemching pastor para Baptist korise. Etu moikhan church para ye Yimkhiung Baptist Church para Baptist korise. Ena kurina tai etu saal 2023 te toh tai church te regular ahi thakise. Dusra time te bi ahe, hoile bi etu 2023 te toh unusually regular. Every Sunday tai miss nakuri kena ahi thakise. Etu para moi bi observe kuri thakise. Ekdum bhal tai laga church attendance bishi improve hoi ase. Kurina moi bishi mon te khushi pai kena thaka toh hoile, ami la khushi thaka ase. Etu karne Isor la program hi hobo la, kurina moi etu bi enaka bhabna kuri ase. Khata para Isor kotha ekta kobo, ena kuri kena moi khan tai laga mortal remains tu jai kena tai laga graveyard te jai kena moi khan cremation kuri dibo. Yate 2 Samuel 14, verse 14 te ena koi ase, "We must all die. We are like water spilled on the ground, which cannot be gathered up again. But God will not take away life, and He wise means so that the banished one will not remain an outcast." Yate koi ase. Moikhan sob ekbar moribo. We must all die. Na? Moikhan sob ekbar moribo. Sob moribo. Aru moikhan tu pani ekta nishina ase. Pani ekta pelai le hobo sukhabo napare. Etu nishina ase koi ase. Hoile bi ekta comforting word ekta ase. But God will not take take away life. Isor pra hodai karne tai harabole nadibo. Moi khan bhabna kuri, morile etu, moi la body tu morile khotom ase koi, chapter close. Nohoi. Moi khan tu spiritual being ase. Yate kiman jon buhi na ase, sob manu moi khan suku pra dikha tu physical ase. Hoile bi moi khan pra nadikha, suku pra nadikha, invisible thing tu original ase etu. Kun bi hodai namoribo. Physical tu morile bi spirit tu thakibo. Etu koi ase. Etu pra Isor pra koi ase, God will not take away life, and he will twice mean so that the banished one will not remain an outcast. Jai na thaka tu hodai enaka de andhera te nathakibo, hoile bi Isor pra anibo. Etu ek din moi khan la etu glorious hope for all the believers. Moi khan jinda thaka khan sob manu karne glorious hope ekta tu ki ase? Christ second coming. Jisu Krista dubar ahibo. Etu time te aji mori kena thaka jinda uthibo. Jia uthibo. Etu la koi ase. Hebrew chapter 7. Hebrew chapter 9 verse 27 te koi ase. For it is appointed unto all to die once. Sob manu ekbar moribo koi. Yate kiman jon ase, sob manu moribo. Ek din nijor, nijor, nijor la din te sob manu moribo. Etu cause of death. Kunuba bimar pra moribo, kunuba accident pra moribo, kunuba tu pani te moribo, kunuba jui te moribo, kunuba pathor pra moribo. Nijor, nijor laga din, nijor, nijor laga kismat rakhi kena ase. Etu pra aji yate buini tai accident te morise. Etu moikhan kiba morile eku nohoi. Nijor la kismat te likhi na thakise hola. Isor pra tai la din etu rakhi dise hola. Moikhan Isor logot he Job pra koa nishina. Isor pra dise, Isor pra loi jaise. God has given and God has taken away. Blessed be the name of the Lord. Ha? Isor pra dise, Isor pra loi kena jaise, Isor la naam bi uncha kuribo. Because he is the giver of everything and he is the author and finisher of our faith. Tai ekla, tai la hat te ase. Tai pra khushi thakile tai jinda rakhibo. Tai la din punchile tai loi jabo. Isor la program tu moikhan pra kon pra bi challenge kuribo napare. Isor la program tu moikhan kon pra bi cancel kuribo napare. Isor la din punchi jaile toh, moikhan sob manu nijor nijor la din te sob jai jabo. Etu pra yate buini tai la din punchise, moi age te koa nishina, etu saal tu unusually regular in the church. Every Sunday tai ahe. Moi ke sai kena hangchi. To moi aya etu aji la tu etu saal tu bishi bhal pra church te ahi ase. Moi bishi bhitor pra khushi thakise. Tai Isor log kurise de. Isor, tai etu saal tu Isor log kurise. Every Sunday tai church ahe toh. Ena thaka pra moi bishi khushi pra moi laga bhabna te bi moi laga bhitor te moi aji la toh etia Isor log kurina ase. Isor tai laga mon te ahina ase. Ena moi evaluation kuri thakise. Achanak pra hi tai laga etu pra moi tai laga etu news suna sasa bishi afsus hoise. Hoile bi ki kuri dibo? Moi khan etu cancel kuribo napare. Aru moi khan etu ki koi, revoke kuribo napare. Etu karne tai la din punchise, tai jai jaise. Moi khan sob ek din log kuribo. Etu ending nohoi. Na, etu khotom nohoi. Ek din moi khan spiritual being ase. Etu dead body, moi khan la etu mortal remains tu presence of Jesus. Moi khan sob manu ek din log kuribo. Etu karne yate kiman jon yate funeral ahi kena ase. Sob ke encourage kuri ase. Aji moi khan etu kokai Emily Dungba didi akhala tai jun laga bacha morise, mon dukh ase, etu sorrow share kuribole karne kiman jon ahise, bishi khushi pai ase. Hoile bi good news ekta toh, we will meet again. Ha? Moi khan aro ekbar log kuribo at the feet of Jesus. Etu karne moi khan sob etu din karne rukhi kena thakibo. Aro etia moi khan gana gabo. Yate, etu moi koa nishina, etu Benli word tu mixture of etu Ao community aro Eastern tribe khan sob ase yate. Hoile bi bishi attachment thaka tu Ao logot bishi attachment dangor ase. Tai originally, tai ethnically tu Yimkhiung ase hoile bi, tai grow up kura tu Ao community te grow up kurise. Aro tai attachment tu bishi dangor Ao community logot ase. Etu pra yate Ao gana bi ase, etu same hymn number, ekta 223 Ao la hymn number. Aro Yimkhiung hymn number 209. thakibo. Moikhan sob khara kuribo. Khara kurina etu gana gabo. Etu gana gai kena moikhan sob prarthana kuri kena tai laga etu cremation cemetery te gana gabo. Khara kuri kena moikhan sob prarthana kuribo. Let's pray together. Hallelujah. Shall return to the earth as it was, and the spirit returns to God who gave it. Etu mati para banaise, mati hoi jabo, aru atma tu Isor para dise, etu atma tu Isor logot ase. Etu karne Christ second coming, Isor dubar naha tak tai yate ghumai thakibo, tai la resting place ase. Etu karne Christ isa kumkit adungbo Jisu. Alumi thindan chingne, haching hadang bung chinga isa nyure ajila, abi sangmi ba abu ching su de, abu to. Abi chi do me ni kini nya do, adungbo tumbo numu chini jo. Haching isa ne nyure haching lama ba jo. Ni Jisu Krista mar chugi chung de haching abi yang jam de. Abi sangmi haching abi lashang de de. Jisu mung chini tam kenam jo ala bikin mu kita. Amen. Jo, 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 bek, bek.